Qhov koj kuv kuj nyuaj siab kawg thiab mas, tab sis twb tsis pom qab ua cas ne. Kuv ntsia koj mas tsis txawj nyuaj siab li tiag. Koj puas nyuaj siab na los koj puas txawj nyuaj siab, koj puas txawj xav, koj puas txawj tu siab, koj puas txawj npau taws na los kuv ntsia koj zoo nkaus li yog cov neeg tsis muaj siab muaj ntsws li as, txawj nyuaj siab na. Ua Mis, cas koj niam hais cuag nkaus kuv tsis yog neeg, kuv tsis muaj siab muaj ntsws, kuv tsis txawj nyuaj siab na, kuv tsis txawj nyuaj siab mas, es kuv nyuaj siab kuv qhia koj cas. Koj nyuaj siab koj pheej nroo rau kuv xwb mog. Kuv mloog koj cov kev nyuaj siab xwb na, twb txaus kawg rau kuv na, kuv thiaj tsis nroo rau koj xwb os. Es yam koj nyuaj siab tshaj plaws yog dab tsi no? Yam kuv nyuaj siab tshaj plaws koj paub tias ntu no na, roj tsheb yuav tag, nrhiav tsis tau roj tsheb yuav kiag li. Ho khoom los kim tas li, es yuav cas mus khwv tau nyiaj yuav khoom os, nim no dab tsi los nce tas li na. Xav kuv nyuaj siab dhau li os, tsis muaj roj tsheb li koj hais os, puag ta los tsis muaj roj, ho tsis pom qab khwv nyiaj li kuv, xav xav tau ob peb xyoo no nyuaj siab los xav ntau xyoo mus no los yeej tsis muaj nyiaj nrog luag li tiag. Yog xav xwb yuav cas muaj nyiaj na, koj tsum nqis tes ua kiag ho. Nqis tes ua mas yus thiaj paub tau tias yus khwv tau nyiaj os, ho koj xav tas li xav tas li xwb ces tsis muaj hnub muaj nyiaj li os. Ntawd koj puas muaj ib lub tswv yim kom wb mus nqis tes kiag kom tau nyiaj na? Rau qhov kuv xav los tau ntau xyoo twb tsis pom muaj nyiaj li. Kuv xav ua ib tug mej qhab online, kuv xav ua ib tug nav xeem xuam, kuv xav ua ib tug neeg txawj txiav khaub ncaws designer, kuv xav ua ib tug phu kam kap movie, kuv xav ua ib tug nav hoob. Kuv xav los tau peb xyoo no kuv yeej tsis muaj rau kuv thiab yeej tsis tshwm sim rau kuv li tiag. Muaj tej yam ne yus twb tsis xav txog li na nws yeej tshwm sim rau yus li os. Xws li tias tej niag noj ntsis qos ntoo ntxuag mov lauj, tej hnub twb tsis muaj mov noj thiab, tseem mus thov kom lwm tus noj thiab, noj mij noj qe, ho mus liaj mus teb, khwv khwv, ko taw los tag pleb zees, yus yeej mus hiam dub nciab. Tej no na yus twb tsis tau xav nyob hauv yus txoj kev xav na, yus tsis xav kom muaj rau yus na, mas tshwm sim tas li rau yus li. Tej niag no yus twb tsis xav li no tshwm sim tag rau yus, mas dhuav tshaj li os. Kuv mas xav tej niag ua lag luam loj loj, kuv xav yog ib tug phuj kas thiab kuv xav yog ib tug cob khoom cov chaw ua si thiab kuv xav yog ib tug nais tsav nyob hoom los yeej tsis tshwm sim rau kuv li tiag. Mas nyuaj siab dhau li os, kuv tsis xav los tau peb xyoo no yeej tsis pom muaj rau kuv thiab kuv yeej ua lub neej tsis muaj li, xav mus cas los nyob qhov qub. Ua cas koj yuav xav tau tej yam nyuaj no? Tam sim no yus kuj nrhiav tej yam kom ib nyuag yooj yim zog mog. Kuv twb paub lub tswv yim thiab, mam li coj koj wb pais ua. Yam no mas yooj yim xwb, yus ua kiag ces tau kiag xwb tiag. Koj tej ko yog dab tsi, kuv ua puas tau? Kuv mas kuv nyiam ua rau tej qho kom muaj tsim thiab neeg saib yus mas zoo nkaus li yus ya ya saum nruab ntug xwb, yus nyob rau qhov tu siab no xwb. Yog tias ua tej yam nyuaj nyuaj yam yog mus ua liaj ua teb tej ntawd ua zog ces kuv tsis xav ua li os. Yam no koj ua tau kawg mas, yam no na qe muag kiag xwb yeej ua tau na. Thiab yam no na yog koj ua lawv tsis pom mas tsis luaj twg na, tab sis yog tias lawv pom kiag koj na mas koj haj yam nrov. Thiab yam no mas yog lawv pom kiag koj mas koj nrov mas haj yam thoob qab ntug, leej twg paub tag. Ub, yog ntawd ces wb kuj mus ua kiag. Ub, yog tias koj mag ces mus kuj mus thiab. Ua li luag tej hais na, yog yus tsis nrov ces yus tsis muaj nyiaj li os, yus tsum ua kom yus nrov yus thiaj muaj nyiaj. Yog tias maj nrov mus koj ces Yog ntawd ces pais yom, hnav khaub ncaws li cas no, hnav khaub ncaws li no xwb los ib tau los? Tsis hnav zoo li. Ub, tsam tsis thaum lawv pom yus, yus hnav tau phem phem no yus nrov nrov tau, hnav tau khaub ncaws tsis haib ne. Ub, haib mas li no los yeej nrov, yog nrov xwb ces yeej nrov kawg. Los yog koj yuav hloov na? Yuav hloov os. Koj yuav hloov. Hloov ces koj nyob twj ywm es kuv mus pem tsev kuv mus hloov khaub ncaws tso na. Kuv nyob no tau koj, tso na. Hloov ho koj hnav zoo tag mus koj, yog koj ib ntsis lawv pom koj es koj nrov koj tsis nrov tau tej tug plhu zoo nkauj ho sexy ntxiag. Kuv hnav no xwb ib ntsis lawv pom kuv, kuv nrov tau tej tug dab tuag cuag no kuv cas kam thiab. Kuv mas kuv twb xav tias yog kuv txhob laib hnav ces no koj tias maj mus npaum no na, kuv hnav ces kom nyuaj kub zog yus nrov mas nrov kom ib yam tias lawv paub ntawd na mas yus thiaj nrov. Ho yog tias hnav koj yog muaj tsim mas nrov los zoo nkaus nrov tsis tshua ntev. Tab sis yog koj hloov ces kom tsij mus hloov, kuv nyob no tau koj mas. Tsam tias qhov ko koj dag kuv xwb, nyob twj ywm na. Zaum no ces kuv tau ib tug kab cuab ntses ntag lauj. Nyob zoo, koj ua dab tsi xwb na? Poob nkaus ua nyob nyob, twb tsis mus nrhiav liaj nrhiav teb ua, peb hnub wb sib yuav tau wb cas tau noj tau haus. Kuv ces hais tsis tuaj nyob ntawm tej no, ntawm ntug kev no ntuj koj tham no xwb thiaj hnov suab tsheb khiav twb tsis tu kho siab tag. Hais tsis mas. Ub, es koj nim hnov kuv cov nkauj ib ntag los? Koj qhuav heev dhau kuv txaj muag tag li os. Yog, ab, hoob kuv hoob tso, seb koj puas mloog, mloog ces hoob tiag. Los, mloog zoo na. Txaj muag es. Ua ntawd mas, ces mloog zoo mas, kho qab ntsis. No, kuv mam hoob. Leej nus tsw ntxhiab, koj mus nyob sab ntuj twg, ua cas hnub no ho pom koj hu rau kuv? Koj noog kuv tias kuv puas tseem tub nkeeg li qub. Tag no xwb, txaj muag. Os, koj tseem cem kuv tseg na. Kuv tsis cem koj tab sis mas kuv hoob rau ib yam txoj nkauj xwb. Hais no tseem chim thiab. Paub li txog koj mloog, koj paub txoj nkauj na, kuv mus saum ves thi neeg cev nyiaj ntau ntau kuv na, hu rau hauv YouTube neeg saib coob coob ntau lab view na. Hu koj, koj tseem cem kuv thiab. Os, es Fab lub tswv yim es yog li no. Kuv tom koj tau phooj ywg, yog nyiam kuv xoo mus koj coj kuv mus caum nws na. Ntsej muag tub sab nej na, tsis khwv noj khwv haus li, npam nyiag luag tu nkaus ha. Mus, coj kuv mus nrhiav kom tau nws na. Tsis paub, koj tuaj nrog nws ua ke daim ne. Koj tsis tuam, koj tsis thaum kuv tau kuv mus nrhiav nws, koj mus tau nws kuv, kuv twb tuam tsis laiv, koj mus tuam rau kuv mas, koj tsis tuam ces wb mus tsis tau ces nws mus khiav deb lawm. Tshaj plaws tiag. Ne, koj nkag lej ne. Ceev mus caum kom tau nws na. Tag no me Hmoob niam leej ntxhais cas wb niam dam deeg tsis sib tau es, niam yuav nco kom ua luam no es, xyov yuav mus xaus rau qhov twg. Muaj tis tod mus tsev xwb, tsis muaj twg sab li, tuaj ua tod. Tom no thij nyuj tshiab me ntsis thiab, tsis muaj nyiam yus xwb. Cas tab tom ua qab tsis phem saj li ne. Nqa tom ntej tom no sob, nej pom dav. ib tiam, kav tsij ua hluas kom txaus, txog thaum yus laus thiaj tsis ua hluas nraug. Kuv niam paub no na. Koj tsis paub cas neb twb caij tsheb ke tuaj ne, neb twb nyiag kuv hnab nqa mus ne. Koj tus phooj ywg twb nqa mus ne. Ua, nws yog kuv tus phooj ywg na, caij tsheb mas caij tsheb ua ke los mas, tiam sis mas kuv tham xov tooj no tom kev tod ces nkawd tuaj txog nkawd cia li nres kiag tsheb ces ib tug cia li nyiag kuv ua xov tooj mus, kuv caum tsis tau ces kuv kom nws thauj kuv mus caum tus ntawd na, kuv tsis paub na. Kav tsij coj kuv mus nqa kom tau kuv hnab na, nqa tsis tau ces koj tsis dim no mas. Ua tsis dim cas na, muab koj caij tsheb los mas lub tsheb no, yog nws nyiag kuv ua xov tooj mus ces kuv yuav aub tsheb no kuv tsis kam rau koj ho. Es nws twb nyiag kuv hnab thiab ne. Kav liam, koj mus caum lub kav ces rau kuv mas. Koj twb coj kuv mus nrhiav tsis tau, kuv aub lub tsheb no xwb os. Kuv aub na, kuv lub xov tooj nws twb nyiag mus thiab ne. Koj mus caum tus ntawd, tus ntawd tseem nyob ze ho kuv tus deb deb kuv caum tsis tau los koj mus caum na. Koj li koj mus caum. Ua, koj mus caum na, lub tsheb no yog kuv lub lawm. Muab kuv, koj tsis muab kuv muab koj ntaus no ho. Twb tuaj nyiag tej hnab tsuav ua hwv no. Mus kawg nyob nyob cia lam tau tej lub tsheb no, tsis yam tsis poob ib kis nyiaj hlo. Zaum no tau tsheb lawm, yuav caij tov tej qho tham mab xaj zoo zoo xwb. Thiab. Quas thiab. Twb yuav mus thaij tim tod no tseem quas thiab yuav cas. Cas ne. Cas xuas tag mus no, hnab los mag nyiag lawm, tau tsheb los tsheb tseem tuag thiab, tsis paub kho li yuav cas. No mas xuas tiag tiag li. Tsheb no tseem puas thiab yuav cas. Ua cas koj tuaj laib xuas los koj tuaj thaij tim tod a? Tuaj mus thaij tim tod no tab sis txog no tsheb puas. Koj puas paub kho? Paub kho ces koj pab saib, koj puas kho lawm? Cia kuv mam saib koj seb. Pab saib saib puas twg los. Tsis ua cas, nws them me ntsis hauv xwb, kuv muab saib me ntsis kuv tsis cas seb puas laib. Koj yog koj kho keej kawg yog. Tab sis mas kuv ntsia zoo lub tsheb tsis pab kas no, es cia kuv sim seb tsam twb muaj tej qho tsis tau hav ces koj mus ces kuv ua koj tsis laib. Niag npawg no siab zoo kawg yog, pab kho kuv thiab. Cas npawg ntawd sim tsheb yuav mus ntev luaj ne. Sab dhau zaum no tos seb kuv los. Cas mus ploj qab ntais li na. Yuav mus xuaj, cov tsheb xuaj lawm na. Koj tsis muaj mam koj tsis ntshai koj nrog kuv los? Tseem rau tav lus kev, yog kuv tsis nrog koj yeej zoo heev os. Koj muaj hauj lwm dab tsi maj ces koj ceev luaj li os. Kuv maj mus txais khoom thiab khiav ceev os. Os, li ntawd los ai, yog no ces tso koj mus ua ntej. Tsis cas, koj mus ua ntej. Es ai, kuv saib koj muaj hauj lwm koj maj maj ces koj mus ua ntej os. Tsis cas tus muam, kuv haib kiag koj es koj mus ua ntej los tau. Ua cas thaum maj es maj ntuj vaj teb khiav cuag li, tam sim no ces ho kom kuv mus thiab. Koj mus ua ntej, kuv tsis muaj hauj lwm, kuv mus thaum twg los kuv mus tau os. Tas kuv mas kuv maj thiab tab sis tam sim no tsis maj os. Twg los tau, koj mus ua ntej mas. Kuv ntsia koj yog ib tug txiv neej, kuv hais kiag rau cia koj mus ua ntej thiab mas, yog kuv yog txiv neej ces kuv tsis mus, kuv tsis tos koj hais li os. Ua, luag yog txiv neej, luag muaj mas lab nyaj, hais kiag xeeb kas li kas xwb. Koj sim mus ua ntej. Los, hais tias yuav mus hauj lwm tab sis mas tsis mus. Twb los thiaj no ces rov qab los kom tsis tuaj los thiab. Yog koj tsis mus ces kuv tsis mus thiab. Nyob no kom tsaus ntuj xwb. Koj tsis mus nyob los nyob thiab mas, kuv twb tsis muaj hauj lwm thiab. Nyob seb leej twg mus ua ntej, mus kom koj mus koj tsis mus na. Tus muam koj ua tiag tiag ntag los, koj rov qab ntag lauj. Rov ces rov, koj tsis mus los kuv yeej tsis mus li thiab. Yog koj tsis mus kuv tsis mus lauj, tab sis mas yog kuv cov khoom lawv faj los yog lawv muaj pawv tej mas koj ho pib xoj na. Es kuv twb tso kev koj mus ne, koj tsis mus ces pawv ces koj lav koj xwb mog. Twb los nag lawm, koj tsis mus ces kuv rov qab mus tsev os. Koj tsis mus los kuj kav liam xwb mog, kuv los kuv kuj tsis mus thiab, kuj pais tsev thiab xwb. Cas mus ntev luaj ne? Xyov thaum no khib koom kuv cas ne? Tsis plab thiab no. Cas nyob los mus ntsib tug hluas nraug nraug kawg ne. Cas yus twb au cais au tiaj yus kawg, tab tom ntshe nws kuj nyiag nyiam yus thiab ntag, nws thiaj li au cais yus kawg thiab tsis kam mus li thiab. Ua cas ntsib nws ntag nyiam yus kawg ne. Ntshe rov qab tau nyob tom kev tos seb puas muaj hnub uas nws rov qab tuaj pob. Yog, yog. Niag tsis tau mus nqes thaj xub no, tseem ua ntawd mus nqa khoom sis tham ne. Ub, ntshe nws nyiam yus a, ntsia mus ntsia los nws cas tsis hlub. Tsam tsis nov qab thov npawg ne. Yeej yog nws nyiam yus, tos nws au cais nws luaj na. Yog nws tsis nyiam yus ntshe nws mus a, nws nrog sib cav mus los los ntawd. Ub, kuv xim tiag tsis laib thov npawg. Niam, cas nej muaj nyuj ntau luaj na? Peb niam muaj ntau li os. Twb yog kuv nyob nram zos kuv tuaj sav, tias kom kuv tuaj zov nyuj. Ua li ntawd koj niam nej cov nyuj coob tiag li yom? Npij, twb tsis niam yog peb cov li os. Peb, kuv niam peb nplog ntiav peb tuaj zov nplog cov. Niam, los koj ua neeg nyob mas txhob saum tub sab na, saum tub sab mas tsis zoo kiag li os. Es Npij, es koj puas tub sab thiab na? Kuv tus neeg no cas tub sab na, tub sab ntshai npam cuag. Es koj hais koj tub sab los? Npij, kuv ces kuv yeej txwm yog xaiv ntov kuv na. Yog, kuv yeej txwm yog xaiv tub sab. Ub, yog peb tuaj nrog pem. Yog. Nyob zoo hluas nraug. Es koj tau dab tsi tej no? Leej nuav, koj yog qhov twg tuaj na? Ua cas koj zoo nraug luaj? Koj yog qhov twg tuaj no? Twb tsis muaj txog leej twg ne. Tus nus, ua cas koj yuav ntsoov na? Tsis paub hais li os. Kuv hmoov phem cuag li, mus txog qhov twg los ntsib tub sab, tub sab muab kuv tej khoom tej ub tej no nqa tas li. Tam sim no kuv tsis tshuav dab tsi, kuv tshuav lub xov tooj no. Tus nus, mus hais los tub sab ruam tiag yom. Tub sab xav maj nyiag koj li khoom tag tab sis cas tsis nyiag koj xov tooj thiab lauj. Tub sab mas ruam tiag tiag. Koj sim muab kuv saib ho. Saib ho. Zoo kawg thiab mas tab sis mas cas lawv txoj hauv li. Koj tus phooj ywg muaj tsi? Cas koj ruam luaj na, kuv tus phooj ywg twb nyiag koj xov tooj mos. Nyiag kuv xov tooj? Tsis nyiag koj xov tooj. Tub sab tiag, tub sab dag ne. Pliag lawv puas rov los? Tso los nyiag tas tib si lawm. Hluas nkauj tsis yog tub sab na, tej zaum lawv nyiam yus, lawv lam sim yus, yus siab puas zoo. Nyob no tos ib pliag kuv los. Nyob ib pliag nws los. Tus nus, es puag ta twb yog kuv los sim koj siab es koj puas siab zoo ha. Es koj xov tooj no lab hais cas ne yom? Koj qhia kuv ha. Lab puas yog? Ua tsaug ha. Koj cas nquag tawb yus tiag lawm yom? Cas yus zoo nraug luaj ne, ntshe lawv nyiam yus ntag pob. Tej zaum nws lam sim yus xwb, nyob no tos ib pliag nws rov qab los. Tus muam, tus muam, koj pais tsuag tsuag, koj rov qab tuaj nrog kuv nyob no. Tsawg hnub los kuv yeej yuav tos.